Sopite ho, tu jingkah in jong Pathen lungsetna vangin Pathen thuhenga kiloikhom thei dinga Pathen in eikoi nau toh kilhonin phat kipa um tah hi imu uvin. Chujeh chun, Pathen thangvahna ipeuvin. Tu jingkah hin Bible chang mun ni tah hi kisim le kanom in. Pathen thu vang saupi tah hin seipong katin. Ingaikham deh mu, ichinkham deh mu hi kisei hen lang hile apha deh o kati in. Hiche a chun lunglot tah a, ahilouva ahile Pakai Lhagao athungaina sunga jong eiumpi dinguva lunggil tah a ithum jing dingu ahi. Amasa in Bible chang kahin simlah nom chu ahile, Luke bung 23, chang 6 a kon sim u hitin, kalah lah hin dalhang katin, chuteng le kasim jou teng le, Luke bung 23 mama, chang 42 na hi ithupiu ahi toh kilhona, chujong chu kahin simtha ding ahi. Phengmai 109 noiya. Luke bung 23 chang 6 a sim u hite. Chuin Pilat in Galilee thu ajah phat chun, ama hi Galilee mi ham, tin adong e. Chuin ama chu Herod thuneina gam mi ahi ahet phat in, Herod henga agahsol tan ahi, ijeh inem itile, hiche laiya chu ama Jerusalem a um ahi. Chuin Jesu amu phat chun Herod akipah lheh jengin ahi, ijeh inem itile, aman athu ajah jeh a sotna pat ama chu mu atup ahitan, chule melchihna vetsah khat tou mu ding akinem lheh jengin ahi. Chang 12 a hin jop kit ing katin. Hiche nitah chun Herod le Pilat akihou thei lhon tan ahi. Ijeh inem itile, hiche masanga chu kidou jing ahi lhon e. Achainan ithupiu hin sei, hin sim ing kate. Chuin Jesu nagam nalhun teng nahe jingin, Pathen in athu ibonchauva dingin athah beh in phatthei eiboh peh tauhen. Sopite ho, tunia hin Christa hi mi tamtah in iti amu ham ti chu chomcha ichepi ding jing lai uva, kalunga kagel a kangaito jing laiyin, Christa hi phat khat a chun ana hungin, chuteng le Christa melmu jing lai le, ahilouva ahile Christa min amu jing lai tah hi, iti ti amu uvam ti chu kalungthim a ahung langin, ti thu chu seileu hen kanomin ahi. Veuvin sopite ho, tuni hin Jericho khopi lentah mai Pakai Jesun ahin jot lai chu nalungthim a nageldoh kha am kati ahi. Jericho, Pakai Jesun hiche khopi hi ahin jot lai tah a chu mi tamtah in Bible a hin mi ijat mong ahi ti chu akisun pon. Sangin jong ajui hi maithei, ahilouleh aja a simin jong ahin jui hi maithei ding ahi. Ahivangin hiche ahin jui ho hi tama tam ahivang uvin sopite ho, lungtup tamtah neija Pakai Jesu hi ahin juijui ahi ti hi amachan nalungthim a hele chun kanom in ahi. Sopite ho, tuni hin igamsung uva, ahilouleh ikho main road na hin Jesu hi mihon hin juijui hen lang, ama jong chu amasanga hung tahen lang, seijui ho phabep toh hung tahen lang, hia chun nang pang na chun Jesu hi ipi bep seu bol ding ham, ahilouva leh ipi lang pang hin najui in nangin jong naga ve nom de o, kati ahi. Kei jong kati ahi. Jesu chu tuhin ikhosung uva hin hung hen lang, ikho lamlen lai lungpiu hi hin jot tahen lang hileh, iga vet nom soh kei ding u ahi. Amavang tunia isei nom u chu ipi ham itileh, ipi pentah hi avet lo ding le ahilou ahileh, ave dinga iche u chu ipi pentah lungthim poh a iche diuvem ti pa chu chomcha khat ngaito leu hen kanom in ahi. Hiche phat laiya chun mi tamtah in ahin juijin, amavang sopite ho, amahon Jesu ajui vang uvin amu nom u le ahet nom u, Jesu ajui nom nau hi jat chom cheh ahi. What people want to see. Miho chun ipi hi avet nom u ham ti hi tuni hin nalungthim a gel le chun kanom in ahi. Khatna a, mi themkhat chun Pakai Jesu nung ahin jui a chu miracle ahilouva ahileh thilmah bol, thil kidang bol. Jesu hin iham tin kijui hen lang hileh, thil kidang tah khat hi abol khan, kamitmu chang laitah hin, kengbai ham, elbai ham, mitcho ham, ahilouva leh nakong dammo ham, amit ahahsah in, ahilou lam ajotsah in, adamsah thei doh o. Hiche pettah chu mihon Pakai Jesu hin hitobang chu abol thei atin, imitmu chang laitah hin abol pettah kimu le tia vet nom a hung jong ijat ham khat um ding ahi, kati ahi. Sang bangin ahin jui hita hen lang le, hiche ho lah a chu jani in hiche ho lang pang chu ngaito puma chu ahin jui u hita maithei. Anina a, Christa chu kijui hen lang akampau, athemmona, kajah khat le Sanhedrin Council Hall a kipolut hen lang, Jesu chu kihehse hen. Hiteng chule Sanhedrin ho mihem 71 kivaihomna inpi a chun kipolut hen lang, amahon kipaman eina pe thei leu, ti bang jong chu angaito a chu ijat ham khat chu um ding ahi je, sopite ho. Abana chu ipi ti ham itia le, Hosanna, Pakai mina hungpa chu anunnom e, tia asap jing ding u chu iti phat ahi de o. Tuni hi, hita maithei, ijeh inem itia le, hiche phat laiya Rome sorkar chu Juda te dinga chu thoh hahsa tah, thoh dim tah ana hi jeh chun, amaho khut a konin aki-ong thol de o, iti phat teng le aki-ong thol dem. Lina, Jesu Messiah ati pau chu ahung ahi ta ahile, lengvaihom dinga hung ahi khat tou le, hia chun Jews hon chamlhatna kimu ta mai ding ahin. Hijeh chun hiche chu ipi tabang phat in nahin tong dem, tia ngaito a lunggel jat chom cheh neiya Jesu chu ahin jui u ahitai, kati ahi. Nangin la tuni hin Pakai Jesu chu i khosung u hi lamlenpi hin ho tahen lang, mi tamtah in aja a sim kahepoi, asang a sim kahepoi. Hia chun hin jui tahen lang hile, nang jong chun la gavet nom in natin, amavang tuni hin navet nomna point ipi ham ti hi nalungthim a ngaito in kati ahi. Ole, sopite ho. Kidang tah ahi. Jericho kul ahi, gam ahilouleh town khopi ahin jot laiyin, mi khat amin Zakai atiu khat ana umin, amapa jong chu mipi tamtah hung kijot chu aven angaito in, aman jong Jesu chu mu nom in, mihon lahpi chun Jesu mu nom in ahin jui tan ahile, akhoh tave, mi neocha, mi nemcha khat ahi jeh in amu thei tapon, ati chu, Bible chu. Hijeh chun ama hi, hiche Jesu amu theilou jeh chun amalam uva ana lhai jel in, apontho tave o, Pakai Jesu mu nomna nana chun amu thei dingin lampi akigol tan. Amasang lama ana lhai jel in, hijeh chun, theiba chung khat a ana kaldoh in ahi. Ijeh inem itia ahile Jesu chun hiche lang lampi chu ahin ho ding ahi, ati chu. Aman amu nom chu ipi ham itia ahile, hoi kipen tah chu Jesu ahi ding o, ti ahi. Hallelujah. Pathen loupi hen lang. Tuni hin nangin navet nom chu ipi ahi ding o. Ajon isei tauvin, tunia hi navet nom chu jat chom maithei ahi tunia. Zakai ati pau, kaidoupi pu ati pau hin avet nom vang chu ipi ham itile, hoi kipen tah chu Jesu ahi ding o, ti hi ahi. Pathen loupi hen lang. Veuvin lang hi, tuni hin. Ama hi mi thupi khat ahin, a qualification hoitah anei jin ahi. Chief of Tax Collector ti chu sapte mi khangtoute paova kahin sei ahin. Eiho paova ajon isei tauve, kaidongpi pu itile ahi jeng in ahi. Tulai ahin hiche Chief of Tax Collector pa hi India gamsunga dingin kitetuh tahen lang hile, ipi ahi ding o, khatvei vei tengle, hiche Bible chang ho kasim tengle, kangaito jin ahin, UPSC exam kibol, abol uva, IRS ati ho, amu ho ahi ding o, kati ji ahi. Ahilouva ahile, Manipur a ahi jongle, SDC, Sub Deputy Collector ahi dem, ti bang chu kalunga kagel in ahi. Hiche lai khanga Rome Empire, Rome gam vaihomna laiya, achephat laitah a tax collector maimai hilou, a chief hina lai, a head, ahilouva le pipu hina neipa tah hi, akham hi, atohmun hi neothem hilou ding ahi je, lenpi tah hi ding ahi ti chu tuni hin sopite ho ngaito temin kati nom in ahi. Seat lenpi tah khat, kham, post lenpi tah khat tu ahi. Kineosah le hil thei mi ahi ti hi nalungthim a ngaiton kati ahi. Abana chu ipi asei kit ham itile, wealthy man, mihaosa tah ahi ati kit chu o. Mihausan Jesu amu nom tah hi aloupi tave o, kati ahi. Tulai a hi kavet na, igamsung hi kavet na hile, ahaosa lam ho hin Jesu hi kibukhel hijongle kininglhingna chu la, atiu jong umtha ponte, kati ahi. Hijongle tunia Zakai ati pau hi avang apha tave o, mihon lungthim jat chom chom a Jesu ahol lai uva, ahilouva le Jesu chu ajui lai uva tiu hite. Ama hin hoiche pen tah chu Jesu ahi dem tia hin holpa hi mi hamphatah ahi ding ahi je, Pathen loupi hen lang. Abana chu ipi ham itile, mihon Jesu amu kit nom jing lai uva, hitabang dinmun ahi jing lai uva, ama hi ipi ham qualification nei chu ipi ham ti chu Bible a chun, tulai pau hile, Christa hinna neilou, kiti hen lang hile, hichet chun asun pon, ama vang, mun khat na chun, ama chu hinna neilou hinte, ti chu kichen tah a, akilahna khat aumin ahi. Chuchu ahi jeh chun sopite ho, hitabang dinmun laitah a Jesu munom pa hi avang apha tave o, kati ahi. Achaina langa hiti hin, hiki kaga seilona chu, hitia asei ahi. Ijeh inem itile, amangsa holdoh a, huhhing dinga mihem chapa hung ahi. Achunga chun, tuni hin hiche in a hin, huhhinga alhung tai, ijeh inem itile, ama jong Abraham son ahi, ati jeh in. Hiche pa hi haosatna jong tampi tah anei. Lekha themna jong tampi sangtah anei. Nungle, kaidong pipu ahi vang ahin Christa a hinna kicheh tah vang hi anei poi, ti vang hi chu Luke sut kipana thupha a Luke in ajihna ahin kichen tah a akimu thei jing nai. Ole, theiba chunga ana kaldoh tan ahile, Jesu mun umna nana chu avang apha tave o. Jesu chu ahungin, hiche kom don tah a gei phat in chunglam aven Jesu. Zakai, ama munom a hung pa chu amu phat in ipi ahin sei ta am le, Zakai, hung kum loi jin. Hung kum lhan, ti maimai hilou chu, hung kum loi, ti e. Urgent mama hita chu, kino hita chu, hung kum loi jin, tunia hi, na in a kalhun ding ahi, ati chu, Pathen loupi hen lang. Jesu hin, michonse, Christa hinna neilou te ho jong hi, alah lut nom, chuteng le, apui lut nom ahi ti chu, kichen tah in akilang in ahi. Tunin jong Jesu hi munom in lang hin jui ta le chun, o, Jesu hi nang koma hung kum loi jin, na in a kalhun ding ahi, ti nom a, ti dinga hi, itih laiya jong mansa ahi na. Pathen hi apha tave, apha tave. Jesu tah hi apha tave o, mihem te dingin. Ichan a pha hitam, seijou gol hilou ahi mong mong ahi. Ka ngaito jeh a kagel teng le, sopite ho, Jesu hi eiho dingin lampi hi asem thei jin in, amavang eiho hin not tham a ikoi teng le, Jesu hi i in a lut nom ji lou hi chu. I chonset jeh uva lut nom lou hilouvin, ama i nai nom lou teng ule Jesu jong hi kidal se ji ahi kati ahi. Tuni vang hin mi hausa tah, kaidong pipu a pangpa, achonsetna jong chu ijat ham khat um nante, ijeh inem itia ahile, hiche laiya kaidong pipu ho loi, kaidong ho chu sum neh gu, pai neh gu, corruption ana hat mama hi dingin ana kisei in ahi. Chujeh jong chu hintin, chule adang dang jong hinante, Jews mi hija, amavang Rome sorkar noiya natonga agapan chu, aphat laiya Jews mite hon avet nom hih beh uve, ati ahi. Sopite ho, tunia hi isei nom u chu, Jesu hi insunga hung lut theina ding lampi hi eihon ipi pi hi igel uva ngaitona inei uvam ti ahi. Mi tamtah in avet nom lou, ahilouva le kaidong ahi ti ahet jeh uva, sum neh gu, pai neh gu, corrupted person, corruption bol mi ahi ti ahet jing lai uva, amavang mihon chutobanga athet uva, ahot laitah uva, Jesu chu iti tam itia le chuin ama ahung kum loi jin ahile, a in a Jesu chu Kaidongpa in a chun alut tan ahi, ati chu. Chuphat tah chun michonse in a alhung tageh ne, atiuvin, abonchauvin aphunchel gam tauve, ati chu. Hilai muna, hiche in chu Jesu lutna dinga chu mihem ho chun aven uva ahile atahsan lou u hiding ahi na. Atahsan lou u hiding hi chu. Ijeh inem iti ahile, boh asah u hiding hi chu. Amavang Christa chu aboh insung ahilouleh michonse insunga lut chu ama dinga galjona ahilouva le ahung lona ahi ti chu iseidoh nom u ahi. Chuin, chuphat tah a chu, hiche nidan tah a chu ipi soh tam iti ahile, chuin Zakai adingdoh in Pakai jah a chun, Ven, Pakai, kanei jouse akeh khat, mi vaicha genthei peng kati, mi koiya hile, lepthola kalah a um le, ajat lin leng kati. Hallelujah. Pathen loupi hen lang. Mi nachonsetna ahin phondoh teng le, o, vannoi hi kithing ji ahi bou chu. Ven, khulam a chun chapa vahmang teni thusim chu nana het ding katahsan in ahi. Chapa vahmang pa ahung kile kit in, apa insunga adeichat chu ipi ham iti ahile, agakholjinna gam a chu boise hita chu, asum apai jouse abonchakeiya, asuhmang phat a chun agam a chun kir alha tan ati chu. Hijeh a chu mihon ama chu hungin lang, kavoh anpi dingin hungin ti hilouvin, ama chu che a, mihausa khat koma chu navoh anpin pang kate, ati chu. Hiche lai phat a Jews mi khat in, ahilouva ahile, Pathen mite ho khat in, voh an pe a kham amu chu, hiche phat lai a dinga chu, kham lah lah a, kham kidah um pen, iti ding ham, deium lou pen tah ahi, hijongle akin phat a, alou thei louva galut pa hi kavet a, kangaito a, kalung kagel teng le lungset aum tave o. Hiche laitah a apa hausat ahin geldoh chu, sum le sel tamtah anei e tia geldoh ahipon. Asohte hon apa in a nehmoh tampi anei chu ageldoh ahi. Hallelujah, Pathen loupi hen lang. Hijeh a chu kapa in a sohte hon nehmoh tampi anei u, atia ahin gel a, hiche nehmoh chu ahin duchat ahi je. Ipi hijongle mi ahung kil thei a, lhagao a mi ahung kil thei a, ahile Pakai loupina akiphonna ahi. Hallelujah, Pathen loupi hen lang. Hijeh chun apa in chu ahin del tan, thupha ahin choi tan. He pa, vandouna le nangma mitmun kachonse tai. Hallelujah. Min kachonse tai ati hi o. Pathen kipana mai ahipoi, mihem kipana jong ahi je. Hallelujah, Pathen loupi hen lang. Hijeh chun apan adel in, angong koi in achop chu chu jeng in ahi, ati chu. Na, ingaito ahile, thil kidang ahi. Tunin jong Zakai hin, ama le ama hung kiphongdoh tan, Jesun, nahinkho hi iti naman ahi ti jong chu, adoh khelna hi aumpon. Amavang, ven, Pakai kanei chengse hi, akeh khat, mi vaicha, mi genthei ho peng kati, mi a lepthola kala um le, jat lin sang e. Pathen loupi hen lang. Achonset phon chu Pakai a dinga thil loupi tah ahi, ti ahi. Thusim isei ni chu na. Bible mama ilah uva thusim isei u ahi. Ijeh inem la, tuni hin isei nom pen tah u ahung potdoh na dinga, hiche chu isei u ahi. Sopite ho, tuni hin ve temin. Sanhedrin ho, ahilouleh Caiaphas koma Pakai Jesu Christa ahin kailut uva, thutan ding aboipi laitah uva chu, Pilat in Jesu hi Galilee mi ahi ti ahin jah phat in ati chu. I Bible chang sim chu ana ve le chun, ama hi Galilee mi ham tin adong tan. Hiche chu a confirm a, aphatchet phat in alungthim a, angaitona pipen chu ipi ham iti ahile, hiche lai phat laitah a Galilee gam pumpi vaihomna ana pu a chu koi ham iti ahile Herod ahi ati chu. Herod. Hiche lai phat na chun ama jong chu Jerusalem a akholjin laitah ahi jeh in aman jong lemchang tah mun chu ahin lan. Herod koma pehdoh ding chu ahin ngaito tan ahin. Hijeh chun Herod chu, Herod koma chun athotdoh tan ahile. Herod chun Jesu chu amu phat in akipah lheh jengin ahi. Sopi, Jesu amu a kipah pa hi ipi lamdol a kipah ham? Nangin tunia hi, hiche Bible chang ho nasim tengle nana het kha ji am kati ahi. Zakai in Jesu amu chu hinna thei ahi, Pathen loupi hen lang. Ijeh inem iti ahile Pakai Jesun, hiche in ahin huhhingna khat alhung tai, ati chu. Hallelujah, amen. Velin kavet na le tunin Herod in Pakai Jesu amu hi akipah tai, ati nan, ahivanga hoilama kipah ham, ipi lamsanga kipah ham ti chu i Bible chu i vet na ahile, aman Jesu thu hi ana ja jingin, chutengle aman ana het dan a chu thil kidang khatvei vei le abol ahi ti chu ahen. Tunia jong hi kamasanga hi thil kidang abol khat tou le tia, hitobang mu nom a, ahilouva ahile, tulai ja kol hon na, jong nou ni apui lele uva, kivahna, kaithang dunga, mi mu nom nom abolsah ho bep bep ma hi, Herod hin Pakai Jesu amu nom ahi. Avang ase tave o, avang ase tave o. Hijeh chun tuni hin nangin Jesu namu nom hi, ipi lang panga namu nom ham ti hi, kikhol u hite kati u chu. Imu nom u hi, Jesu hina le, ipi lam panga imu nom u ham? Herod vang chun thil kidang abol khat tou va ahile, kimu hen lang imasang tah hin, akidang tave, kiti hen lang hile, ti hi chu. Christa, Messiah hung ding pa chu, chonset lhatdoh a hung ding pa chu nahi mo, kei jong hi, mi chonse kahin nei ngaidam in ti go hilou hi chu. Aham ase tave na. Leng khat hi a, vaihom khat hi a, tunia hi, amu nom chu Jesu hi jing laija, amu a kipa jing laija, amu vangin ama dingin phatchomna themcha khat jong aumpon ahi. Ama vang, haosa tah hija, mihon chonse tah a agel u, kaidong pipu vang chu avang apha tave, Jesu amu in huhhingna toh amu tha ahi, Pathen loupi hen lang. Hijeh chun tuni hin, hiche ho jouse jong chunga chun aven ahile, Herod chun ama chu ahin dong kit in, ahivangin, chuin Jesun athudoh ho chu khatcha cha jong adonbut poi. Ipi jeh inem iti ahile, athildoh ho chu ama dinga thil phachom jong hilou ahi ti chu ahet phat in ati ahi. Ama vang hilaiya aphatchompi khat aumin ahi. Hiche nitah chun Herod le Pilat akihou thei lhon tan ahi. Ijeh inem itile, hiche masanga chu ana kidou jing ahi lhon e. Kipa um tave na. Peace, chamna, chamna lengpa ahina akilangdoh in ahi. Christa chu chamna lengpa ahi a. Chuteng le, akin a ho koma chamna boldoh thei a pang ahi ti chet chu akilangin ama vang. Herod, amasanga Pakai Jesu hung kikailutna. Ahilouva ahile, leng khat ahina dona, a in a Jesu hung kipui hi, aphatchompi na hi, lhagao lam dinmun ahipon, ama vang. Vaihom teni kikah a, Pilat toh Herod kikah a, leiset thu, hinkho chomcha a dinga, kingaidamna khat chu ahin, kingaidamna khat chu asei kati ahipon, ama vang, tonsot na dingin, aphatchom mo tave. Herod a dingin kati thu ahi. Tuni hin Pakai Jesu hi i gam uva hin ahilou vai le, eiho koma hin hung lhung ta hen lang, hung hen lang, i kho lampiu hin jot ta hen lang hile, sopite ho, ipi lam pentah chu na vet nom na lam ahi dem o? Ipi jeh pentah a chu Jesu chu na vet nom ahi dem? Tuni hin Good Friday i che jing lai uva Christa eiho dinga chonse i kisim nauva kona chonpha i kisim kit theina ding uva hung pa Christa hi sopi tuni hin chonphatna lampi a muchet leu hin ka nom in ahi. Chonphatna lampi eisempeh uva pang thei tei dingin muchet go leu hin ka nom in ahi. Pathen in athu chomcha khat i seinau, i boncha kei uva dingin athah in phatthei eiboh peh tauhen.